en Betty, que estuvo en el escenario durante los últimos 2 años. Me arrepiento de eso, y no tengo muchos arrepentimientos. En los años 60 y finales de los 50 y los 60, y entrando en los 70, todo el mundo estaba en protesta. Imaginen esto. Los Ángeles, 1977. El aire olía a champán y desamor. Las estrellas de rock gobernaban la ciudad. Hombres con pelo salvaje, chaquetas de terciopelo y egos tan grandes como sus amplificadores. Stevie Nicks, de pie en la cima del mundo de la música con Fleetwood Mac, observaba el caos que se desarrollaba a su alrededor. Había visto de primera mano el poder seductor de la fama, la forma en que convertía el amor en obsesión y las amistades en peleas. Ahora, décadas después, finalmente expone la verdad sobre los 7 hombres que definieron esa década imprudente. Estos no eran solo estrellas. Eran rompecorazones, manipuladores y maestros de la destrucción que dejaron cicatrices más profundas que sus canciones. Y para Stevie, todo comenzó con el hombre que mejor la conocía, más la amaba y más la lastimaba. Comenzó cerca de casa. La relación de Stevie con Lindsay Buckingham era a la vez magia y locura. Se habían conocido como soñadores, amantes unidos por la música y la ambición, pero el éxito convirtió su amor en guerra. Cuando se grabó Rumors, su romance había explotado en discusiones a gritos y venganzas silenciosas. La brillantez de Lindsay en la guitarra se correspondía con su crueldad fuera del escenario. Quería el control sobre la música, sobre la banda, sobre ella. Stevie vio a un hombre que podía escribir desamor como poesía, pero vivirlo como un arma. Su enemistad definiría a Fleetwood Mac durante décadas, cada actuación goteando tanto amor como furia. Y mientras trataba de escapar de la sombra de ese desamor, tropezó en los brazos de otro hombre, uno cuyo exterior tranquilo ocultaba un corazón hecho de hielo. Piensen en Don Henley, el perfeccionista de ojos agudos detrás de los Eagles. Para el mundo, era un poeta del oscuro glamour de California. Para aquellos que lo conocían, era un hombre imposible de complacer. Stevie se sintió atraída por él a finales de los 70, un breve romance alimentado por la fama y el afecto fugaz. Pero el encanto de Henley era pura fachada. Debajo de ella yacía el cálculo y el desapego. Siempre tenía el control, incluso en la apariencia. La aventura terminó en dolor y distancia, dejando a Stevie desilusionada con la misma escena que ayudó a crear. Detrás de su actitud tranquila, Henley estaba luchando sus propias batallas, celos, arrogancia artística y la lenta decadencia de una banda construida sobre la rivalidad. Después de Henley, Stevie se encontró buscando algo real, algo salvaje y sin inhibiciones. Fue entonces cuando conoció a Joe Walsh, un hombre que vivía cada momento como si el mañana nunca llegara. Joe Walsh era todo lo que Henley no era: imprudente, divertido y tierno de maneras impredecibles. Para Stevie, era el caos en forma humana, y eso era precisamente lo que lo hacía irresistible. Ella lo llamó el amor de su vida, pero su relación ardió como gasolina a fuego abierto, hermosa, fugaz y destinada a terminar en cenizas. Walsh era un guitarrista brillante y un alma torturada, ahogándose en adicción, culpa y la necesidad inquietante de escapar de sí mismo. Estaba hablando con tu cuñado sobre eso anoche. Sí. Sobre el hecho de que, cuando estabas en Fleetwood Mac, estás en esta banda de élite que ha estado junta desde 1975. Cuando se conocieron,
Él ya estaba sumido en una bruma de abuso de sustancias. Su risa enmascaraba el agotamiento. Sus ojos traicionaban una tristeza que ninguna canción podía ocultar. Sus noches juntos fueron salvajes, llenas de risas, confesiones y largos viajes por Los Ángeles al amanecer. Los dos acelerando por autopistas vacías con las ventanas bajadas, perdidos en la ilusión de que podían superar su dolor. Hubo momentos de pura conexión cuando el mundo se sintió quieto y sus almas parecieron alinearse. Pero esos momentos nunca duraron. Detrás de cada sonrisa tierna venía un choque, espectáculos perdidos, cambios de humor violentos y largos silencios, donde el amor no podía alcanzarlo. Stevie trató de salvarlo, pero en cambio fue arrastrada más profundamente a su tormenta. Amar a Joe significaba bailar al borde de la destrucción, y cuando finalmente se alejó, lo hizo con un pedazo de su corazón faltante. Pero el desamor tenía una manera de seguirla. El siguiente hombre en su historia no era solo un amante. Era su compañero de banda, su secreto y su perdición. El ritmo de Fleetwood Mac ocultaba su secreto más profundo: el romance entre Stevie Nicks y Mick Fleetwood. Comenzó en momentos tranquilos durante el caos de Rumours, cuando ambos se tambaleaban por relaciones rotas y un agotamiento tácito. Las noches tardías en el estudio se difuminaron en confesiones susurradas a la luz tenue y copas de brandy medio vacías. Mick, alto y imponente detrás de su batería, cargaba con una soledad que reflejaba la suya. Casado y atormentado por la fama, encontró consuelo en la frágil calidez de Stevie. Lo que comenzó como un consuelo fugaz, pronto se convirtió en una adicción peligrosa. Se necesitaban el uno al otro como oxígeno, pero sabían que el costo sería catastrófico. Su romance fue embriagador y desastroso. Cada mirada robada durante los ensayos, cada nota cantada demasiado cerca, añadía tensión a una banda que ya se estaba desgarrando. Cuando la verdad salió a la superficie, las amistades se fracturaron como cristales rotos, y lo que una vez fue la fuerza de Fleetwood Mac, su unidad, se derrumbó bajo el peso emocional. El amor de Stevie y Mick ardió rápido, y cuando terminó, dejó cicatrices que nunca sanaron. Sin embargo, incluso en el desamor, su química perduró en la música, y mientras el drama de Fleetwood Mac llenaba los titulares, otro tipo de tormenta se estaba gestando fuera de su círculo. Una liderada por el problemático poeta de Laurel Canyon, David Crosby. David Crosby era el filósofo del rock, un hombre con una mente tan afilada como su lengua y una vida personal en ruinas. Stevie lo conoció a mediados de los 70 en la escena de Laurel Canyon, cuando los músicos flotaban entre estudios y mansiones como fantasmas persiguiendo la inspiración. El encanto de Crosby era intelectual, sus conversaciones embriagadoras, su risa profunda y contagiosa. Se comportaba como un poeta, siempre rodeado de humo, guitarras y el leve caos de demasiadas ideas chocando a la vez. Parecía vivir entre la realidad y el sueño, siempre persiguiendo algo que nunca podía sostener del todo. Pero detrás de ese exterior reflexivo había caos, un torbellino de impulsos y destrucción. Su afición por las mujeres y el abuso de drogas ya le habían costado amistades y casi su carrera. Stevie lo vio desmoronarse en tiempo real. Las interminables fiestas donde todos pretendían estar bien. Las sesiones de grabación donde su temperamento se encendía. Las escaleras vacías después de noches de demasiado polvo y muy poco sueño.
Ver el declive de Crosby fue como ver la década misma colapsar bajo el peso de sus propios excesos. Y pronto Stevie se encontraría cara a cara con otro tipo de leyenda, una cuyo dolor resonaba con el suyo, envuelto en el sonido inquietante del blues. Eric Clapton ya era una leyenda viviente cuando Stevie entró en su órbita. Un hombre que podía hacer llorar a una guitarra, pero no podía encontrar una manera de sanar su propio corazón. Su encanto era embriagador. Su voz teñida de melancolía y sus ojos cargados de secretos que la fama nunca podría ocultar. Para el mundo era intocable. Un maestro del blues. El hombre que convirtió el dolor en poesía. Pero detrás del foco, su vida era un campo de batalla de traición y arrepentimiento. Cuando Stevie se cruzó con él, encontró a un hombre atormentado por su propia leyenda. Una estrella que lo tenía todo y, sin embargo, nada en absoluto. Sus aventuras con mujeres famosas eran noticia de primera plana. Pero detrás de los titulares yacían noches de silencio, pastillas y una búsqueda interminable de significado. Sus encuentros estaban cargados de tensión, una extraña conexión entre dos almas que entendían demasiado bien el precio de la fama. La historia de Clapton era un reflejo de la suya. La soledad detrás de los aplausos, el dolor detrás del genio. Pero si la tristeza de Clapton estaba enterrada en el blues, el dolor de Bob Welch venía envuelto en una tranquila tragedia. Antes de que explotara la fama de Fleetwood Mac, Bob Welch fue el puente entre sus raíces de blues y el estrellato. Stevie lo había admirado profundamente, tanto como músico como un alma gentil atormentada por los mismos fantasmas que ella cargaba. No era ruidoso ni arrogante como otros en su círculo. Era reflexivo, sensible e infinitamente creativo. La sensibilidad melódica de Bob transformó el sonido de Fleetwood Mac, dando forma al camino que luego conduciría a la fama mundial. Pero a medida que el éxito se acercaba, los conflictos internos, las presiones comerciales y la llegada de nuevas caras lo hicieron a un lado. Stevie vio cómo su brillantez tranquila fue eclipsada por egos más ruidosos que el suyo. Cuando Bob dejó la banda en 1974, no fue solo una renuncia. Fue un desamor. El grupo siguió adelante, ascendiendo hacia el estrellato mientras Bob se quedaba atrás para observar desde la barrera. Intentó reconstruir, pero el mundo lo olvidó demasiado rápido. La depresión siguió, arrastrándose a cada aspecto de su vida. Su historia fue un doloroso recordatorio de lo que la fama podía quitar. No solo el éxito, sino la identidad, la dignidad y la paz. Cuando llegaron noticias de su muerte años después, golpeó a Stevie como una canción inacabada, un verso dejado sin armonía. Y mientras estaba sola en la tranquilidad que siguió, se dio cuenta de que todos los hombres que había conocido, amigos, amantes, rivales, no eran solo historias en su pasado. Eran los fantasmas vivientes de una era que había ardido demasiado brillante. Al final de la década, el brillo se había convertido en polvo. Las brillantes luces de Los Ángeles, una vez símbolos de promesa e interminables noches, ahora se sentían como recordatorios de todo lo perdido. Los años 70 le habían dado a Stevie todo: fama, amor e inmortalidad, pero habían quitado mucho también. Su voz, el latido del corazón de una generación, llevaba historias de hombres y recuerdos que la habían dejado marcada. Había visto a aquellos a quienes amaba caer en el exceso, tragados por el ego, la adicción y las ilusiones de grandeza. Cada nombre carga un fantasma, cada canción una confesión escondida debajo del ritmo y la rima.
La furia de Lindsay, la culpa mezclada, la risa de Joe desvaneciéndose en el silencio. Vivieron para siempre en sus letras. Los mujeriegos de los años 70 no eran solo amantes. Eran símbolos de una era en la que el deseo superaba a la razón y el éxito devoraba el alma. Años después, mientras Stevie estaba en el escenario, la multitud rugiendo ante ella, se dio cuenta de la verdad. Ella los había sobrevivido a todos, no en ego, sino en resistencia. Los hombres que una vez había amado se habían convertido en leyendas y fantasmas, atrapados en sus propios mitos, mientras que ella había convertido el dolor en poesía. Imaginen esto. El escenario vacío, las luces atenuadas, los ecos desvaneciéndose en la quietud, el amor, la furia, la música, todo pertenecía al pasado. Sin embargo, en algún lugar en la quietud, Stevie Nicks todavía estaba de pie bajo los remanentes del foco, su chal rozando el suelo, sus ojos llenos de los recuerdos de cada canción que había cantado. Ella había vivido a través del fuego y había salido brillando. Al contar la historia de aquellos que arden demasiado brillante, finalmente se había liberado.